Singhason ahavar rat asai klembangphu Joysing Kramsa lapen arisangho atum chepatirpisi World War II mate Second World War ahut jet fighter kepason adim airport along kahumri dam. Number 20 Singhason MAC constituency angkang rat asai klembangphu Longnit amekar Joysing Kramsa, Deuri Terang, Langbung Dingpi amekar Mensing Ronghang lapen arisangho atum chepatirpisi Longnit ahithi pen kilometer 40 sose kahelo Phrilu, Thedong, Langbirik apam, Rongpi Ronghang ahavar kedamtang 2000 pirthe Somindar adangpi Ronthama mate World War II ahut jet fighter arot ahem kapasun adim rot afield mate airport adim along anparta Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department, Resources Mine and Mineral, Sangti Arlong, Koila, Ingchin, Thengpi Thengphrang, Revenue mate Midu kelong kangchonai adim pulote Inglongpo Singhason Khonbamon helo. Lasi lahai ahormu kaiketa cheroktok pen dora kacheraikomji lapen la-an sose kapangcho thuthek muchotji aphan akemang dam padosi kelang kahumri dam abirta longdun. Lapen Langmeklu, Thedong, Langbirik athoi mate Langbirik apam ahavar British akai ahut pen kedo kaboche barim thektik Karbi arat atum ko-ansi kachingthur ma ko-ansi akeduk akesung akejoi kejokvan doma avema Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahit pen hadak kedoprok a-Karbi atum aphan prapjin pen aphrangsi kopipisi kerapdangji thedung akenangsot taima aputhak alanglitum ahit pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachoningri alamthe le arju-ik sedang. Manja pen Dilip Hanse reports, News Fast Karbi Anglong. Aphrang British adin ahut helipad kepasun mate World War ahut di, Japan World War ahut lo ladak helipad pasun adim lo lahelo. Lasi ladak ke Thalmit aram pulo, laso pen jaso dam chalote Thalmit aram lo jo. Lapen ladak non la Thalmit aram pensi la Rongpi Ronghang asor abang ke non dak nangchetrek thulo. Haladak pen dak nangchetrek thulo. Seta neli kedodun dak kevang cheng ke 1989 aningkan si kevang. Setame halaso ahut ta lasonsi ingram thip. Setame aphi nelitum abang ingram ong laso adim along field tiyar nang pamasi pu Longkiram Teron, pu Rongpi Ronghang arong, Langmeklu nelitum Rongkhom chingrumsi laso adim abang nelitum pu mane pangthai detlo. Seta nelitum JCB pen la pangthai kali, jat kali ha aphrang ahut koson ma laso kangthai laso atengsi kacheklam abang ke lasonsi cheklamlo, amat ladak three step do. Step isi hu la rong abang chot. Step isi lahelo. Step isi lahelo la World War ahut mane camp kedo force atum. Camp kedo adim lo la. Anglong ta ingtui chongchong do ihon ta di. Laso abang helo. Laso pen ako hapu ta lako laso a-step pen hala abang thim la. Hala abang thim. Lasi ladak abangsi latum ron kachedam kebarbar pusi nelitum karjudun long mane ladak aphrang Ronghang Hempi pu. Kehai Ronghang ta nangthan, Jeng Ronghang ta nangthan, lapen latum hajira dunveklo pusi pu. Halaso hajira dun ahut ke tanok kubot anisi kelong, tanok isi kune theklong lang, seta tanok isi apoisa nelitum longdundun anisi, lapen amonit atum theding roi pusi pu. Theding roi lapen akeng op tengkup kup do pusi nangthan dei halaso ahut. Kala ke neli ta karjudun alam, alam lo, lasi neli nangthan un chotlo. Setame laso adim along abang ke ihi asai anatthu abang ke hormu kechepon un-e pip do pu amat aphrang ri-o lo hu pu ahidi asai anatthu jo ho, non hu la lothe bakan do-o anatthu jo ho. Hapu non ta do British asor aphrang vang-o. Kevang-o te latum hapusi chelang amda. Lapen la non aphi kevang ACF ne, pine CCF ne nangdun do, halaso, pine Kosari. Rabha. Rabha, Abhijit Rabha. Alangli nangdun ahut ta British asor nangchidun, America pen, banghini, halaso ta latum hapusi chelang da. Haladak laso spot non puta chelang amver, amat itum abangsi theklongledet chot latum ka spot chethek amlong ver hadak. Kopilo ne kebi jekang seta ladak kipip hormu do-o pusi. Kaharno ke phit kep pusi, pusi, hala Ronghang Hempi asor atum than. Kehai Ronghang pen Jeng Ronghang non alanglitum ke amahang abedelo. Kedo ahut pulote halatum lasonsi nangthan. Lasi nelitum ta bisas lo. Lapen step ke, step kethom dokoklo dak ke. Lapen a-step nang ta nangtum lang ta laso ateng lo hapu ta step ta. Hala ta lason thakthak lo. Laso pen ta hapu abang themu lo. Kethe abang ke. Lapen ladak la hectare abang ke hala G Anglong dai kailo la lang ta lo. Pu ta ha Longkiram arong lo. Pu ke G Anglong dai lo. Pu ke rong lo. Rongpi Ronghang arong lo. La-an adang kethe. Lasi non la iron factory pu atum ta ladak steel bonai ke pusi karjulong lo. Lasi ladak pensi helipad pensi pine ponji pusi karjulong. Labang ta neli ke pu karjulong chot, seta neli karjulong ta nahok ahok detpo, lasi non ta latum survey bom dak. Survey bom, lasi laso pirthe along ke non isi alam pudam nang ta kedo tha ke ining arong meme. Setame sorkar asor abang si jaso kelangle abang. Ladak non neli idu, non neli arjap ding adim ke lake anu abang. Dota field. Athe aphrang kedamtang British akai ahut si labangso field ke kabonai lo. Seta pini ilitum thekdam longlo, ladak ke kedamtang arni ahut ilitum sorkar pen kopine labangso Dota field pu aphrang British ahut pachethangtang adim pen jongsi ilitum sorkar pen jongsi kopine sorkar ahormu ba sonbak rapri putangte ilitum ta chelangno dak asonsi thekdam longlo. Seta pining pe itum district longdet pen ningkan 70 anta keplenglo. Seta pini sorkar kachari atum penang an EM, MLA sitame manponlo, Singhason arat atum along pen tame. Tame labangso Singhason along ha British akai ahut pen ilitum matha damlo pulo tangte ladak si ilitum a-capital ke kabonai adim lo, la Singhason along ke. Seta non matha damlo pulo non abang ke capital abang ke Diphu pondet cho. Tame Singhason along ke capital kebicheng ibadim ke ladak Singhason along ke la non Dota field kebi adim along si abang ha areng kelok British ahut sitame matha ponlo tahai mini. Sitame nelitum sitame la sorkari gaonbura kelong ta ha 1939 ahut establish ahut penlo nelitum labangso areng kelok. Atu ahut si nelitum aphan labangso establish ahut si nelitum aphan sorkari tame nangpiponlo, seta pini arni an tame non neli sarbura si klembomlang, sitame laso adular atum an ke nelitum sitame arjapdun thiplo. Lasi lason nelitum aphan ove kimi apot laso akahani mate laso alam, laso British ahut ko-an angdeng si keklem kedam, ko-an aningkan pensi kedam ma pu abang ke si ladak kedo arat atum aphan si neli arjulo, alangli aphrang jong sitame Joysing Kramsa sitame alangli ningjeponlo je ladak abang ke arji dingklui ahut pen tame la tovar pen katiar pen chenglok, lapen alangli akhei adat chepadam pen chenglok, kadokave alangli chethandunlo. Lasi laso ateng pensi neli sitame kedamtang aningkan an ke penang an neli methang pen tame cherapdunlo. Labangso tovar katiar aphan JCB dorde ba tovar kepan aphan dorde pu penang an neli ta rapdunlo. Athe keduk det arat atum ke la Longnit pen up to 40 kilometer kahelo. Ladak ha kecheng cheng pen tame Karbi kedo arong arat arong barim lo ladak. Seta pini arni an ningkan 70 anta council ingnidet ta Dota field abang ke ilitum areng kelok atum ahut British akai ahut si nangpunai bikang aphurkimo anta non anta prai un-e la. Lasi simbon ta lahenlo a field ta. La kadokave field pen akerap pini anta ahut la. Lasi laso ajoksi pini ne nanghumrilo, ne kadokave arat aphan tame pachethangdunji aphansi, lasi kadok majok asorkar le ingni tame nanglitum council along kedo prong atum an sitame nanglitum aphan neli ahin pen choningrilo, alanglitum akesung pen pejokdun tha.